Үчүгэй баҕайытык ыллыыр уолаттар эҥин бааллар этэ. Ол биһи Николаевска Марина Петровна диэн үчүгэйкэ үчүгэйчэ үөрэтэлээбитэ бириэйкэ. Ырыа уруор буоллаҕына үчүгэй куоластаахтар, үчүгэй оҕустарын буоллаҕына туспа кини бэйэтэ дьарыктыыр этэ. Ол иһэр миигин биирдэ киллэрэ сылдьыбыта. Куолаһын дьэ күүрдээх күүстээх тембрин наһаа үчүгэй уонна үрдээх диапазона киэҥ баҕайытынан консерваторияҕа боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын диэтэ. Арай ыҥыран таһаарда, икки этээскэ баар, онно хоһугар арай биир чүөчэ кэлэн олорор. Ону кэпсэппиттэр буолла да миигин бу консерваторияттан кэлэн олорор дьэ эҥин билээри диэтэ. Уутук тоҥсуйдулар. Тоҥсуйдулар чүөчэ. Маны түгүн диэн. Ону үтүктэ дьиһиккин. Уонча тыас баар буолан мин хэттэ да бэтэр уонча тыас баар буолан хүүрбэт оккобун. Онну сулуктаах этин консерватория дьиһиктен дуох боллаан. Аңын хамныыларын күүбүт онно дьэ баар этэ. Дьэ ол землячество буолла да дьол үҥкүүннэн үҥкүү олох хатыл лас лача интернет тиэмпэннэн. Отол хаҕына фейк тибис Тибис диэ бу курдук. Чэ ол ана били ол хаҕына бобуу этэр дьону били хайдара дьэ наһаа ону киэн туохха ыыппат этилэр. Бобуулаах этэ быһыыта. Ол кама били землячество бэйэбит туспа мунньустан аһырбытар онно үҥкүүлүүр этим. Институкка туохтан наһаа үчүгэй этэ сыһыаннара. Ол үчүгэй этэ. Олох туораппаттара биирдэ ол Тихон Веритэни Чепиков диэн этэ быһыыта. Маяковскай курдук ороон маарыҥнаах Ровного дьон Маяковскай дьүөнэ дьүөннэ ол Тихон Верита эссенэ турда таһыгар тура кыбынанара хул табаах көрдүөгэ табаахта турар бу. Табаахта турар үлэ турар кыыска. Ону Емельяна Степан кэлэн туохтаата. Ааһын дьол киһини тарыйан аасса. Онуоха ол киһи полудикари диэтэ. Эпте. Олох дьэ Емельян Сафан дьайдаам отаһардаҕа дии. Хайдаҥ наатан доча тохтотторун наатан тат сараасы үөһэ тааска үүрэн тахсан директорга кэпсээтэ. Ол дьэ киэһэ ол эбиэттэн киэһэ олуолу үүрэн аста. Үүрэн үс курска үөнэр уолу. Фрументий сүгэтин бу Москваҕа да ыһыктыбатах диэххэ сөп. Ол курдук кини училищеҕа тута столярынан үлэлии киирэн, үөрэххэ туттуллар малы, бутафорияны абырахтааччы, оҥорооччу, хамнастаах үлэһит буолар. Уонна дьонуттан эмиэ сөптөөх көмө кэлэр буолан, олоҕор балачча туруктаах устудьуон эбит. Мин театрга дьэбэһэбилэр этим. Малый театрга, театрдарга. Ким үс түөрт муннуктаах тапталлар иҥин үөскээбиттэр. Аман Николаевтаах холбоспуттар, онтон Хипсэптэр холбоспуттара, онтон ким Кирмосинна холбоспуттара. Ээ, мин ол туһунан олох токуйдаабат этим доҕор. Олох тоҕур. Көрбөтөҕүҥ да кими даҕаны. Көрбүтүм буллудан онно деппеп боллам не яны. Паасаҥ даҕаны хата кэргэннэммитэ дьо. Попо Коля боллана манна ким Новосибирскайга үөрэнэ сылдьар бииргэ үөрэнэм кыыһын кэргэн ылбыта. Хэмэтээйинин буоллаан онно кэргэннэнэр эмиэ. Нелли диэн ким педагогическай Леня педагогическай институтка үөрэнэр кыыстан холбоспуттара. Левобережьеҕа иҥин землячестволар иҥин онно студеннар төрөөбүт күннэр иҥиннэрэ. Ол гынан баран мин били кыаҕым суох диэбит курдук дьадаҥы диэбит курдук буолан улаханнык уонна туохтаабат кыттыһар кыаҕым суох этэ. Баҕар кыттыһыам эбитэ буолуо гынан баран. Ити Николаев Петялыын 5 сылы быһа бииргэ Москваҕа олордохпут дии. Хайын аайы иккиэйэҕин хаалабыт. Уопсайга хайын онно үлэлиир этибит. Араас үлэҕэ, автобуснай паркаҕа ити манньыат ааҕар мөһөөччүнэн Елопаан киллэрэллэр онно ааҕабыт. Ону Зоялаах эҥин эмиэ үлэлээбиттэрэ. Зоя чоҕой түргүнүтэн Мин бытааммын. Винный погреб үлэлээбиппит, почтаҕа үлэлээбиппит. Дьэ онно манна уолаттар дворниктыыллар. Кыһалҕаттан иһин атаххар этибит. Бэйэ-бэйэбитин көрсөбүт, кыһаллабыт, харайсабыт буоллаҕа дии. Петя ыалдьан хаалбыт балыыһа киирбитигэр оттон чугас киһитэ мин курдук буоллаҕым дии. Онтон биһи Петялыын оттон хайда эрэ бииргэ Куруук бииргэбит, куруук дьэ бииргэ буолан хаалбыппыт. Арай Шурам сотору-сотору кухняҕа таххар. Киэһэ аайы дьэ кини таҥас өтүүктүүрэ, кини онно тугу эрэ сууйара, онно тугу эрэ бэлэмниирэ, ас астыыра, алаадьылыыра. Ол туох даҕаны күн аайы занята. Онтукайбыт Исландия уола сценарист үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар ВГИК-ка. Биһи буоллааны ВГИК уопсайыгар олоробут ол маҥнайгы туохпутугар. Ол Магнуһу кытта табаарыстаһа сылдьар эбит. Ото дружба врозь буолбатыбыт гынан баран биир табаарыстаах киһи миигиттэн тэйдэҕэ диэбит. Бииргэ үөрэнэ сылдьар кыыскыт ото омук уолугар тахсар дити Исландия Исландияҕа Исландияска. Онно ити ити хайдах буолбута дьэ хайдах сыһыаннаспыккыт ийэҥин? Уу, дьэ мунньах боҕо буоллахпыт дии. Биһи вообще мунньахтыыбыт куруук. Коммунизмы тутааччылар мунньаҕа хатаммаппыт. Оргуну мунньахтаан буола эн аҕаҥ сэриилэспитэ диэн. Сэриигэ сылдьыбыта, немецтэртэн хайабыта тоҕо эн омук киһитэ тахсаҕын диэн хаамай чорбойооччу мин үһү. Ото кыыска тем биир барда. Баран буолла. Уже туохтаан. Оо, ыныраттан буоллаана дьэ ол киһитэ туох ыытар. Колготка диэни билбэппит ыытар, наһаа үчүгэй исландскай сибиитирэлэри ыытар, киниэхэ наһаа үчүгэй таҥас ыытар, онон баатиктар игин олох сүрдээх этэ. Оччото-оччотооҕу вообще таптал диэн дьэ биһи бары дьэ трагическай таптал диэн дьэ үрдээн ыалдьар этибит. Туохха уонна ол барарын олох сөбүлээбэт этибит. Дьоно эмиэ сөбүлээбэттэр этэ. Ону сирдиктин билиҥҥи судьбата буоллаа дии. Ол сөбүлээбэккитин холобур хайда биллэрээччигитий? От просто этээччибит ола барыма диэн. Киһи киэнэ кэрэмэһэ диэх курдук киһи. Үчүгэй бабиһа наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Ону баран-баран атаҕын тоһутан үөрэҕигэр академ ылан үрбаҕайын тахыдьыбыта. Икки ылду. Ол онно посылка бөҕөнү ыытан таҥас бөҕөтө суурабыт олох иностранка курдук этэ. Маннык бирээдэги кэһиигин баар буолааччы дуо эһиэхэ? Бирээдэги кэһээччи биһиги этибит. Ой. Общагаҕа. Уолаттар бу киэһэ охсуһаллар этэ олох. Бэйэ-бэйэлэрин кытта? Бэйэ-бэйэлэрин кытта. Ой. Олох аргы иниспекке ыйдьан. Кинилэргэ этиһии. Ону били комендант этээччи. Оо, били Кавказтар игин наһаа туохтаахтара буолуо дии саныыр этибит. Эйигини баҕас ол хоту дьон наһаа спокойнай буолу олох үрдээх дьон эбиккит дии. Тиис Наһаа сэмэй буолуохтара дии санаатахтара. Эһэ, уонна олох тиис маннык дьыллар буолуо дии санаабыттар буолла. Э, биһи уолаттарбыт дайбаһыы бөҕө. Хынньалаҥҥытын хайдах атаарар этигитий? Хынньалаҥҥа походтарга сылдьар этибит. Уонна бассейҥҥа иҥҥэ сылдьар этибит. Оттон оҕолор бары уолҕамчы баҕайылар, эдэр баҕайылар. Уолаттарбыт наар дьиибэ баҕайы аһаатахтарына игиин наар постоянно охсуһан тахаллар этэ. Уонна хассыныгар куссуһу сылдьар буолаллар этэ. Геннадий Сивцев бэлиэтээһиннэрин ис хоһооно улам сытыырхайан, ыараан иһэр. Урут табаарыстарым ортолоругар сылдьыбатахпына ыалдьар курдугум. Билигин дьонтон тэйэ сатыыбын. Соҕотохсуйуохпун, чуҥкуйуохпун баҕарабын. Тоҕо? Саамай санаабын оонньотор бу үөрэххэ сыыһа кэлбиппин. Дьэ ол иһин билигин иһэбин, бииргэ үөрэнэр табаарыстарбар өсөһөбүн, кинилэри кытта айдаарсабын, охсуһабын, учууталларга куруубайдыыбын. Ити барыта дьиҥэ сыыһа. Ким да онно буруйа суох. Аһыы утах эҥин диэн курдук ол хаҕаны эмиэ дэлэйбит кэмэ Дэлэйбит кэмэ. Ону улахан батыы уох ол перегресскини сутуку күлэйди бар холобура. Нэдиэлэҕэ аайы буолбатарыттан ыйча биирдэ ыҥна онно бардахпытына ол чэпчэки ыла холобура кыһыл арыгы баар буолар. Ону биир икки бытыыкканы ылаҥы уонтан тахха буолаҥҥын эҥин иһэҕин. Онно улаханна онно о испэ киһи диэн суох. Холобура ылбат этибит. Холобура бэйэбит тэспитигэр холобура диэбитим ийэҕэ ыалдьыт элбэх мунньустааччы потому что мин. Алаадьылыырбын сөбүлүүр этим. Аладьор диэн ааттаах. Биир аат. А то фрументий тебя съест диэн маннык этиилээх этибит диэн бэйэбит кардыбытыгар дииллэр дии туох тоҕо хайыыллар Ала билбэппин. Библиотекаҕа киирэн турдахпына кинигэ тала турдахпына туох эрэ диэбитэ быһыылаах этэ, онтон кыыһырбытым быһыылаах этэ, онтон оккуоһа быһыылаах этэ. Ол библиотека иһигэр. Онтон бэттэх ол уол бэйэтэ эппит этэ, ол что у тебя фрументий съел диэн. Табаарыстарыгар эҥин оонньуу күлүк. Что у тебя фрументий съел диэн. Онтун уже бардаҕа дьэ ол дии. Уолаттар бу дьэ саҥа көрөн соһуйааччылар. Дмитрий Ходулов бэйэтин төрөппүт кыыһын Щепкиҥҥэ талыыга иккис түһүмэхтэн сыыйбыта биллэр. Онтон сааһын ситэ илик Прасковьяны буоллаҕына, бары моһоллору туоратан туран, үөрэххэ барарын оҥорор. Эрдэ олох кэргэн тахсыма, ханна да ол куотуо суоҕа, диэн биир улахан көрдөһүүлээх эбит. Ол эрэн Паша Скрябина өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан билсибит Савва Адамовын кытта 1965 сыллаахха ыал буолар. Алтаҥҥа, Чүүйэҕэ бүтүн дэриэбинэлэр номохторо буолбут сыбаайбалары тэрийбиттэрэ, киинэ пленкаҕа уһуллубута билигин Саха сирин киинэтин архыыбыгар хараллар. Манна сатаан кэлэр кыахтаах устуудьуйа оҕолоро эмиэ ыалдьыттыыллар. Прасковья үөрэҕэр уһуйааччылара ордук өрө тутар, бүтэйдии эрэллэрин уурар устудьуоннара эбит. Будущей известной артистке, будь умницей, у тебя большое будущее диэн алгыстаах илии баттааһыннара баар. Учитель диэн усталларыгар Паасаны туох кастиннаабыттара. Уонна Тарин Басарованы ылбыттара. Кини була биһи таспытыгар хореографическое училище бар, онно үөрэнэр ылан барбыттара. 1966 сыллаахха экраҥҥа тахсыбыт Андрей Кончаловскай Чингиз Айтматов «Первый учитель» сэһэнинэн киинэтин көрбөтөх сэбиэскэй киһи суоҕа буолуо. Киинэ дойду уонна норуоттар икки ардыларынааҕы элбэх бириистэринэн бэлиэтэммитэ, ол иһигэр Наталья Аринбасарова 27-ис Венециятааҕы кинофестивальга дьахтар бастыҥ оруолун иһин бирииһи ылбыта. Санааҕар кини оннугар Прасковьяны туруоран көрөҕүн уонна бу оруолга биһиги кыыспыт кимнээҕэр үчүгэйдик барсыах эбит ээ дии саныыгын. Кыыс ити кэмҥэ оҕочоос буолан, санаатын ууран кыһаллыбатах, саха оҕолоро бары да киинэни кытта бэйэлэрин идэлэрин ол саҕана дьүөрэлээн өйдөөбөттөр эбит. Дорога к морю диэн онно массовка курдук сылдьыбыппыт. Онтон ити Март Донской устар трилогия об Ульянове онно массовкаҕа сылдьыбытым. Онно киинэ уһуллубут киһи киинэ уох буолла онно мечтайдаабат этибит. Дворец съездов концертка бардыбыт. Маннык бэйэбит барбаппыт курс туохтары студеннары массовкаҕа ыҥыраллар онно туохта. Онно биһи космонавтары көрдүбүт. Первый рядка Гагарин олорор, Буковскай олорор. Биһиги буоллаҕына ол кинилэри көрөн баран ол массовка эрэ, туох эрэ биһиги харахпыт туохпут бүтүннүү кинилэргэ уонна кинилэри эрэ көрөбүт. Онно тугу эрэ хаҥарыахтаахпыт иҥин били туох оҥоруох этиэхтээхпитин олох даҕаны умнан кээһэн баран ол Гагариннааҕы көрөн турдубут. Онно Зоя буоллаҕына өссө инники первый туохха авангардка туруохтаах. Маннык үчүгэй баай уһун баҕайы хара хойуу уһун баттахтаах этэ. Ол онтукайын туохтаан көрөннөр первый туохха таһаарбыттара. Онон ол кини первый турааран дьэ көрдөҕө үчүгэйдик. Зоя баттаҕа биир историялаах. Биһиги буоллаҕына шестимесячно кудрявый диэн биохимическай завивка диэн баар этит. Мин оннук завивкалаахпын. Ону кыргыттарым ымсыырдылар. Рита эмиэ баттаан быстарда, завивкалатта хайаата. Онтон Зоя мин баттахпын кырыттарабын. Ол үчүгэй шикарный баттаҕын кырыттараары дьэ туохтаата. Ону парикмахерскайга парикмахердар үттү мөҥөн үттү агитациялаан бу маннык үчүгэй баттаххын кырыттараар гынаҕын диэннэр кырыйбатахтара. Оттепель диэн дьэ билигин история биллэр кэм буолла алтон сыллар. Ону булаана ити Москваҕа төһө бу студент олоҕор төһө биллэр этэ ити? Общагаҕа наар туох диэн киэһэ аайы туохха бараллар этэ. Политехническай музей таһыгар. Онно поэттар выступайдыыллар этэ учутауга. Комсомол 14 съеһэ буолла. Ол онно дьэ биһи бары кытынныбыт. Вуз, театральный вуз барыта кыттыбыт быһыылаах. Онон түүн буолар, аны репетицията. Наһаа интириэһинэй онно оҕо бөҕөнү кытта билсэн, Воронежскай хор кыыһын кытта билсэммин өр баҕайы урусубуппут. Комова Валя диэн этэ билиҥҥи. Ону Кремлевскай дыбарыаска ырыттыбыт. Бүтүннүү таас дьиэ. Уонна Фидель Кастро кэлиитэ. Өссө дьиэ. Ону эмиэ олох парад курдук таххаммыт көрсүбүппүт. Уулусса бүтүннүү олох Москва бүтүннүү на ногах. Удин хаччугайдык тыл этэр этэ буоллар олох. Хаҥата да хүрдэх. Танахаччыгай суочунай. Онно мин наһаа үөрбүтүм, астыммытым, астыммыппыт аҕай. Первый курска тиийээппитин кытта Сугель Аммосова алтын сааһын туолбута. Онно икки саха оҕону ыҥырыҥ диэбит, икки саха оҕотун. Ону били элбэх оҕолоох диэн биһигиттэн уонна Тимирязевкэттэн биир уолу биэннэрим тоҕо эрэ миигин ыыппыттар дии. Билигин тоҕо ыыппыттарын өйдөөбөппүн. Ол онно дьэ туох бөҕө ыллым ээ. Били дьэ маннык үөрэппит туох оскуолаҕа программаҕа били дьэ бассабыыктар диэн Синеглазова, Сугеля Мосова кыргыттарынан Кеша Алексеев кэргэнэ, Муся Потапова туох баар революционердары барытын көрдүм. Аммосова олох туох бу бу биһи дьоммут олохторун анааннар бу саха оҕолоро кэлэн бу бу Москваҕа үөрэнэ сылдьаллар диэн. Онно били кыыһа наһаа үчүгэйдик эппитэ. Биһи маамабыт өйдөөх буолан аҕабыт аата тилиннэ диэбитэ. Туохтаабыт били аккаастаммыта буолбут. Сугера Мосова. То смысле оттон били оҕолорум туһугар диэн оттон аҕабытын оннук өйөөбөппүт диэх курдук. Уонна туох баар кумааҕытын барытын кистээбит, көмпүт. Уонна дьол онтуката кэлин тахсан оҕолорун тыыннаах хаалларбыт. Онтон атын бэйэтин эмиэ ытан кэбиһиэхтэрэ этим. Оҕолор ханна-ханна тиийиэхтэрэ биллибэт буоллаҕа. Наһаа үчүгэй киһи этэ диэн. Дэлби ытаабыттара уонна били дьоннорун санаан, эдэр аастарын санаан. Ол хаҕана били реабилитациялара да хаҥа буолар буоллаҕа Хаҥа, хаҥа. Ириэрии бэлиитикэтин үтүө, сырдык өттө сымыйаҕа буруйданан норуот өстөөҕө аатырбыт чулуу дьоммут ааттарын тилиннэрии, ырааһырдыы этэ. Ол саҕанааҥҥы салайааччылар бу кэмҥэ дойду сүрэҕэр үөрэммит саха ыччатын ытык бэлиэ түгэн туоһулара буолалларыгар кыһаммыттар эбит. Оттон бөлөх олоҕор өссө биир уларыйыы тахсар. Геннадий Сивцев докумуоҥҥа ийэтэ ыалдьыбытынан диэн, күннүгэр аахтахха өссө атын төрүөттэртэн быһыылаах үөрэҕиттэн тохтуур. Көстөр дьүһүннүүн, дьоҕурдуун, талаанныын бэлиэ ыччаты сүүмэрдээн үөрэххэ ыыппыт Сахатын тыйаатыра артыыс быһыытынан кинини үлэҕэ ылар, өссө Лазарь Сергучевтуун, Дмитрий Ходуловтыын бииргэ сүрүн оруолу оонньууругар кыах биэрэр. Геннадий ол туһунан күннүгэр маннык суруйбут: «Москватааҕы педагогтарым уонна миигин эккирэтиһэн туораппыт бииргэ үөрэнэр ардьырҕалар театрга үлэлиирбин сөбүлээбэттэр быһыылаах. Оттон мин өһөспөр үлэлиибин, төһө кыалларынан үчүгэйдик үлэлии сатыыбын. Бүгүн улахан оруолунан маҥнайгы премьерам. Бу сүрэхтэни кэнниттэн көрөөччү биһирэбилин, идэлээхтэр улахан хайҕалларын ылбыт Геннадий Сивцеви Дмитрий Ходулов туруорсан үөрэҕин бүтэртэрэр. Дневник курдугар уһуруйбут этэ дибат да били уолбун олох били тоҥнууча буолан хаалбыт киһини көрөрбүн уопсайынан чэ Зоябын иҥин диэн били бэйэтэ ахтар ханыыр иҥин эбит дибат да ити эн үөрэнэ сылдьаҕын оҕоҕун ол туохха биэрэ биэрэ дии кини была манна хахха иһиригэр уонна туохха наһаа долгуйа нигин бүлүлээбит эбит дибат да бу саха театрыгар Онно олох герой любовник буолар лааҕыра кытта уолаттар да уолаттар ким буруйдааҕый диэн оонньообуттар мин конюкуга кэлэ сылдьан көрбүтүм онно Александра Иванова оонньуур кыыстарын икки лааҕырдаах ким Гена уолаттар да уолаттарлаах метр тоҕуончалаах буолахтаахтара оруос үөрэхпитин бүтэрэрбит отто дьэ уураах таҕыста барыгытын Ньурбаҕа театрга ыытабыт диэн. Эһиги была манна кэлэр курдук хананан үөрэннэххитчи? Ото биһиги наһаа оннук ханаа хаҥаһыах. Биһиги ол тугун оччо токкуйдаабаппыт. Бу кэлин токкуйдубут ара оннук эбит диэн. Оччолорго ханна буолун театр буола үлэлиир буоллахпыт диэх курдук. Ону манна ити кыргыттар биэһэн биэс сыллааҕы кыргыттар Ходуловы Ходулов Верховный депутата буолбутугар наһаа Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар театр наада урут аһылла дьибитэ холкуонай театр диэн баар этэ оннуга эмиэ олохтуохха баар этэ диэн элбэх агитациялаан Верховный депутата баран туруорсан итарыйбыта. Онно бу үлэлии сылдьар тугу барыларын ылан Ньурба театрыгар ыытыахха диэн. Үөрэнэ сылдьааччылары. Үөрэнэ бу быйыл бүтэрэр оҕолор бибиигини. Ол иһин барыбытын биир да кини манна хаалларбакка барытын онно ыыттахтара дии. Оны ити оччолорго оччо наһаа өһүргэммэт буоламмыт билигин иһин кэпсэтэбит киҥир-хаҥыр. Оказывается оннук үлэ барбыт эбит диэн. Ол аата была бу токкуйдаан игин холобур маннык шепкиҥи ыыталлар буоллаа дибэт та хас эрэ сылынан кимнээҕэр бүтэрэн кэлэннэр били саҥа күүс эдэр оннук эһэ холобура бу биэһэн биэс сыллааҕылар уже үлэлээбиттэрэ биэс сыл алты сылларыгар биһигини ыыталлар биһиги кинилэр уон сыл үлэлээбиттэрэ биһиги уже эдэр артыыстар кэлиэхтээх этибит ол аата ситим быстыбакка көлүөнэттэн көлүөн солбуйан иһэр Онтон холобура бу түөрдонаахтар был уже кыыһы оонньуур кыахтара суох. Ол иһин били эдэр Щепкиннэр кэллэхтэ кинилэр кыыс буоллар, кинилэр туохха кырдьаҕас саастаах өтө көһөн биэрэллэр. Онно бу биһиги ынтах бараҥаламы бу балар буоллаҕына өргө түөрдонарыгар дылы инженер оонньуу дьыбыттара оонньоон туундара туллуга буолар этилэр. Ньурбаҕа 1904 чордонаҕыс сылларга холкуостаахтар тыйаатырдара үлэлээбитэ. Тохтобул кэнниттэн 1966 сыллаахха Москватааҕы Щепкин аатынан училищены бүтэрбит 16 эдэркээн артыыстар айар үлэлэрин аартыга буолуохтаах саҥа Ньурбатааҕы көһө сылдьар дыраама тыйаатырын арыйа кэлэллэр. Прасковья Адамованы эрэ култуура министиэристибэтигэр туспа ыҥыран ылан, Саха тыйаатырыгар үлэлии хааларга кэпсэтэн көрөллөр. Ону кэргэниниин, режиссер идэлээх Саввалыын үс ыйдаах оҕолорун көтөхпүтүнэн Ньурбаҕа бараары хомуммут эдэркээн ийэ бииргэ үөрэммиттэрин кытта биир санаалааҕын көрдөрөн, булгунан кэбиһэр. Прасковья Адамова кэнники ити быһаарыныытын Эдэр буоламмын көмүс кытахтан төкүнүйбүт эбиппин диэн кэмсиниэҕэ. Биллэн турар, артыыс аайы тиксибэт бу сэдэх ыҥырыыны ылыммыта буоллар, кини хайаан да оччотооҕу Саха тыйаатырын улахан сулуһа буолуохтаах этэ. Ксенофон Уткин Нүһүлгэн саҥа тыйаатыр аһыллыытын Ньурба кырдалыгар кыталыктар кэлэн түспүттэрин курдук Ньурбабыт кэҥии, сырдыы түспүтэ диэн ахтыбыта. Оттон олохтоох уолаттар «Ээ, кыргыттар бары кэргэннээхтэр үһү» диэн хомойбуттара иһиллибитэ. Тыйаатыр аһылларыгар Москваттан педагогтара Владимир Смирнов кэлэр. Саха театр бары кэлэбит диэн токуйба маҥна билбит эрэ онтон билбит Ньурба театра аһыллар диэн былаанна. Дипломный спектакльбит тиэриллибит кырыс туохха сылдьарын айаҥҥа сылдьарын былаһын туххары артыыстар үксүлэрэ бааллар этэ. Иэпкэни бүтэрбиттэр. Очо балтараа сыл икки дыл устатыгар. Ол дипломный спектакль тиэриллибит кырыс холоро оонньоон бүтээтин кытары дьэ били оргуйа тарҕаһан хаалбыттара. Итинтэн утуу барбыт таба биирдэ баатах. Аны таҥаспыт даҕаны уоҕа, кыһыҥҥы таҥаспыт игин диэн. Ону дьэ бу барахсаттарыттан кыахтара да уоҕа буолуо. Истээх сон игин диэни олох хааччыматахпыт бэргээгин туох да уох. Онно гастролга сылдьаҕыт Ону барарбыта мин били дьукаах ыал көрдөөн диэбиттэрэ булусанан эһи бар булусанан эһи диэн. Онно кыдьаммыт ыал буламмыт онно дьукаахтаан Оны эми Сиэлэптэр диэн ыалга түбэспитим. Кэргэминээн сылдьар буоллаххытчы. Кэргэминээн оҕолоохпут. Оҕобут дьаһайдьабы Генаны үс саастааҕы. Аны күһүн буола гастролга барар буоллубут. Онно бу эмээхсиҥэ хааллардыбыт. Хардаананы эмиэ ол эмээхсин ылла Гаша. Оточолга наһаа эмээхсин буотаҕы биһэннээннээх буолу. Ол гынан баран кини бу театрга туга диэн Урут сэрии саҕана колхуонай театрга кини костюмершылаабыт эбит. Инньэ гына ол таҥастарын илдьэ сылдьар артыыстар кэппиттэрин. Биирдэ көтөҕөн киллэрдэ уонна буола биир сокко кирибдишин ырбааны кэтэн баран дьэ бу Мария Маня Николаева ырбааҕыта бу ырбааҕылаах эрэ ыллааччык тахсан диэн Мария Канаева эбит ырыаһыт ол Туйаарыма Куо диэн ааттаабыттар этэ. Оннук онно буоллан били Молодая гвардия туруорбуппут. Кэлээппитин кытта Спартак Слепцов иккис сылбытыгар тугу оонньуоххутун баҕарар хас биирдии киһи заявка биһи үксүбүт Молодая гвардия диэбит эбиппит. Онно туруорбуппут. Онно буоллаҕына Мен Валя Борц буолбутум. Ульяна Громова, Валентина Николаева буолбута. Онтон ол Паша Любовь Шевцова. Ол Паша буолбута. Ону ол гиэнэ түөрбү хааската ити турар. Шепкинестэр саҥа театр быыһын дипломнарын ылалларыгар туруорбут Михаил Шолохов тиэриллибит кырыһынан аһаллар. Онтон саҥа 1967 сылы көрсө Ньурба кулуубугар «Дворцовый бал» диэн тыа дьоно урут хаһан да көрбөтөх сөҕүмэр киэһэлэрин тэрийэн, олохтоохторго кэрэ кэпсээн, сырдык ахтылхан буолар түгэни бэлэхтииллэр. Кинилэр училищеҕа оонньообут испэктээхтэрин сөргүппүттэрин таһынан, Суорун Омоллоон Күкүр Ууһун, Николай Якутскай төлкөтүн туруоран, саха көрөөччүтүн сүрэҕэр тиийэр айаннарын саҕалаабыттара. Уосана биһи студия оҕолоро наһаа талааннаах оҕолор. Наһаа талааннаах, олох уонна уосана наһаа өйдөөхтөр. Өй өй чааһынан ол гынан баран биһи студия хайдах эрэ студия. Бэйэтин кыаҕын холобура кыайан туһамматах студия диибин. Условия уоҕуттан буолуон сөп Ньурбаҕа били туох да кытаанах условияҕа сылдьан үлэлээтэхпит дии. Үчүгэй баайыта холобура бу Саха театрыгар билигин сылдьарбыт курдук итини сылдьан оҕолорбут, уолаттарбыт үлэлээбиттэрэ уола билигин тыыннаах буолуо этилэр дии саныыбын. Наһаа куһаҕан условияҕа кэлбиппит бии Ньурбаҕа. Туох да бэлэмэ уохта иһиргэ оҕолоохпут игин олорор да иһирбит суох. Ыалга олорбуппут барыбытын ыалга кэлэн гостиницаттан кэлэн маны илдьэ бараттыыллар. Бу, бу киһини мин ылыам, маны мин ылыам диэн. Оннук олорбуппут. Онтон ахсынньыга икки этээстээх мас дьиэбит киирбитэ. Истиэнэтэ барыта маннык күүрэ турар. Уу муустаах. Маспыт буоллаҕына олох үөл, инчэҕэй мас. Туохпут да суох. Ону били уолаттарбыт все-таки эр киһи дьахтардааҕар туга мөлтөх буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа хайдах эрэ санаалара түһэн, аһыыр, сиир игин курдук. Аны наһаа уһуннук гастролга барабыт. Наар ыалга түһэрэллэр. Ыал тугар сылдьаҕын. Бэлэмигэр да суох киһи иирсэр буоллаа. Ну, аны айаннаан кэллэхпитинэ тоҥ олох бile хас да ый оттуллубатах дьиэҕэ хоноҕун ээ. Ону били уолаттарбыт эрэйдээхтэ уу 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 диэн дьэ эмиэ астарын аһаан игин дьэ. Ону били директорбыт Александр Алексеевич Габышев эрэйдээх тутаттыыр аҕай этэ бастаан. Онтон ол кэлин уолаттарбын кыайан туппат буоллум диэхтиир этэ. Оннук. Фрументий Софронов уонна Мария Кривогорницына Ригатааҕы киностудияҕа режиссер Ада Неретниец устубут «Утро долгого дня» диэн Саха сиригэр гражданскай сэрии түгэннэрин көрдөрөр уус-уран киинэҕэ уһуллар дьолго тиксэллэр. Бу түгэн саха искусствотын, саха омугун инники хардыылаппыта диэн бэлиэтиир тоҕоостоох. Кинилэри кытта бар дьон тапталлаах артыыһа Христофор Максимов бу киинэҕэ биир умнуллубат оруолу айбыта. Киинэҕэ уһуллубуккут. Аа, киинэҕэ уһулла. Хайдах дьэ эйигин хайдах эмиэн ыҥырдылар хайа? Это ол кем иригэттэн туох кэлбитэ биир киһи кэлэн киинэ уһуллан эрэ онон туох хадыйдан ону эһиттэн артыыстары лаппыты маарабыт диэн кэлэ сырыттылар ону иһэттэ уол хоруобутун ол бэһээкэйбитин хааскаан түһэрэн батта онтон Хэттэҥмитин, хэтте уола хэттэҥмитин иригаан ырбыттара. Дьэ бардахпыт өйтө кинопуруоба ону бардыбыт. Онтон үбэ төннөн кэлэ тугу да эппэтилэр эппэтилэр. Онтон күһүн хааһыары телеама тиэн кэллэ. Сопрона прументи ыытыҥ диэн. Тэнньэла тол миин таладылбыттара. Хэтте киһиттэн талылла. Хэтте киһиттэн уолаттата талла. Атаригаҕа бары бары. Тэннэ Уонна Машаны талбыттара Кирбогосинаны, Христофорованы, итиэннэ Хрисопери, ол хаҥан Хрисопер куоракка бар быһыылаах этэ. Кини баай оҕонньор бар. Устура киирэн кэлэн баран, ким бэссиэтин тохойон турар. Ким Хрисопер. Ону баллаана устура киирэн баран бу биирдигэр чумачы уттан турар. Ону устура түһүө баҕайытык бэс ээ бутугум чумачеты ылар киниттэн. Аа били ылдатынаара индия букут. Ол бу ытаары чүктүүннээһин боо били. Онуоха баллаан төптэри били чөй баҕайытык тугун чумачетын биэрэр. Уонна аҥаар илиитин бэссиэтин оргуйа ылар. Ону ылан ылбытыгар буола дьо оҕонньор хагарым дьо көрбүт хараалар. Ынырыктык дьэ били хоһуйан аабыт буолла билбээбит өлүү ону ол өрүссэн нэритиэсэ этэр этэ бу көрдөрбүтэ уһуллубута бу оҕонньор бу көрүҥ эрэ бу хараҕын ити ол хаман оонньуоххутун наада уонна бу оҕонньору кытараны биир киилэ уһулларым этэ ол дьоллоон ааҕыныам этэ Дайте ему спирта. Вывести. Уважаемые якутские вожди, спасибо вам. Вы нам очень помогли. А генерал в долгу не останется. Онну үчүгэйдик оонньуур диэн больше мало естественно олох олох натурально. Усуйаны ыйдан хачча өлүнэ таарыйан ыраата Мосфильмҥа бараҥҥын албы туохха уһуллар буоллааҥны. Бэйэлэрэ да ыҥыраллар эҥин онно тоол Андрей Рублев диэн уһулла сылдьыбытым. Онно буоллаҕына Андрей Рублев буоллаҕына тугун киирэммит кини тугун татаардар киирэммит үттү кумалыыбыт. Онно мин сотня оруолун оонньообутум үрдүк уһаатын миинньэн баран ол таҥара дьиэтэ киирэн ону урусхаллаабыппыт. Онтум тоҕо киинэҕэ быһа кээспиттэр били боппуттар эбиттэн үөһэттэ били. Ну туохтар хатаммат эбит диэн. Ити киинэни бу уһуллаһай дьаммын аатах Валмери диэн куоракка сытаммын кыым хаһыакка элбэхтик уһуруйан ыыппытым. Хааскада хааскада манна холор уһуллаа дьэ манна уһуллаа дьэбит диэн кыым хаһыакка үссэ ыыттым этэ да. Ол ыстатыйала барыта таххыбыт этэ алтан сыллааҕы. Хааскаларын эҥиннэрин эҥин. Онон били нэһилиэнньэҥ эрдэ билэн олорбут экен все-таки. Ону хайдах манна бу куоракка принимайдаттан бэппин оттон Ньурба буоллаҕына дом культураҕа премьерата буолбута. Онно буоллаҕына Мин ийэбин кытары кэккэлэһэ олоробун, дьон тобус толору. Олох бэйэтэ улахан кулууба этэ. Ону бүтэһэ киинэ бүтэһэ билмиин гранатаннан дэлби тэптэринэбинни. Онуоха да инньэ дэлби тэбиннэн граната ыстаан мамам манна олор оҕом сиэтэхтэрин де экраҥҥа хүүрэн барда буоллаҕа оҕо иһиэтэхтэриэн диэн. Хайда ол маама мин болоруум буотилы кэнниттэн сатыа мин эһи тутан ыллым. Киинэҕэ уһуллан кэлбитим. Ньурбаҕа. Онно били Ригаҕа дьахайдах куорат буоллаҕа дии. Туох бөҕөтө уонна наһаа үчүгэйдик туохтууллар киһини. Көрүү-харайыы бөҕөтө, чиэс-бочуот бөҕөтө. Онтон хаас Рииганы бүтэрбит уолаттар кэллилэр арай. Ньурбаҕа Осипова Маша бииргэ үөрэммит уол эбит, бииргэһэ. Бииргэ үчүгэй баҕайы ыппырас хайда илигибин наһаа анаатым. Өр баҕайы буоллаҕым дии. Уонна дьэ ол Евдоким диэн уол уолга Любовь Латыштарга махтанабын. Обычно куһаҕанта куһаҕан ылааччылар дии холобура. Хоту дьоно диэбит курдук. Третий ракетаҕа били Спартак Федотов оонньообутун акаары киһи оҥороннор олох өйөргөнөн боҕо, хомойон боҕо буолбуппут ээ. Ону өскүрбэхтэр игиннэр диэн. Инньэ гынан ара кырасаабысса баҕайы маасаны ылбытын наһаа үчүгэй буолла уонна Наташа Христофор үчүгэй саха кыргыттар үчүгэй кырасаабыссар ылбыттар дии. Инньэ гынан аан бастаан кини улахан киинэҕэ кини уһуллубута. Уһуллубута. Оттон Мааса өссө туох буолла били ким хараҥа түүнү туруорбута Николай Якутскай төлкөтүн Фомин бэйэтин үс буолан онно Маайа, бастакы Маайа. Кырыһыой бата туһун бүрүн оҥотторон аҕалбытым ээ. Төлкө диэн буоллаа дии. Төлкө. Төлкө чолга хараҥа түүн диэн оонньуур этибит. Аны кини героиня. Биир мэмиэҥҥэ мин отетинигэ кэпсэниллибэтэ буолуу буолан баран, чал Спартактын конфликтаатым. Нагульнавым үчүгэй этэ. Онтон Айаалы биэрбиттэрэ. Айаалы эт уонна үгүс спектакльлэр үтүө главный роллар буоллаҕа дии. Ловенгула диэн ким Хемиэнэп Иннокентий Хемиэнэп спектакльлэригэр эмэ главный геройдар элбэх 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 главный герой оонньотулаабыт. Спартак Уйбаан Арысыын хакалааттаан турабыт ол эрдээҕитэ. Ханнары көрсөрөлүү дьоннор ыллыыллар да ыллылар Ньукулай Бүөтүрдээх дьэ. Ону Егоров оскуоланан үөһээ Бүлүү уола биһиэхэ айныы садьахайда бэт тиэнэр үчүгэй куоластаах ырыа туол байааҥҥа олоойдук оонньуур. Аны биирдэ киэһэ кэнсиэр буолла. Ылтаххан ыллаатылар иҥнээтилэр. Мин үөннүрүөх санаам киирэн кэллэ. Ыспатаамана, чэ эрэ, мин таххан билин ыллыыбын эттэ. Икки ырыаны. Икки биискэ ыллыыбын. Маҥнайгы ырыабар хампааска туруораҕын, иккис ырыабар буокка туруораҕын. Киһим токуйдум хууда гынар идэлэх. Хууда ча-ча-ча-ча-ча диэн буолла. Илии тутустубут. Оттон уолума оскуолан үөрүм буоллаҕына сразу ал кеми хаадьа оҕус тарда оҕуста. Уонна биригэйиин байындырабыт, билбуккулдар ырыабыт тыаһа оҕустан күлүкэннэ таххаммын хаадьа оҕустун лааппын кытары биис баабыт хаһырыам дьэ били туох да олох боруоста саһыны буолла таххаммын киһим итиннэ турар ыспаттаам шампанскай отын көрүө дьэ экиммитин биригэдьиэн баны эми эми биискэ баттым Киһи буола өлө хаал. Көҥүүгэн онтон ол Ыспатааҕы биэрбэккэ сылдьар. Биэрэ диик туох. Ону дыраат дойду итинтэн көрүсэхэ ирдэһэ сатаан көрүммүт этэ. Хаадьаҕа оһу балла дьэ Поликарповтыын хуруйдубут диэххэ дуу эбэтэр мин Били оҕус сиэтэ диэн куруча оҕуһунан сылдьарбыт элбэх буолла. Дэгин араасык айанната айаната тоҕо хай хай диир Онон дьэ арай ырыан ити киһим булан ыллыбыт ырыатын Бүөтүр Тобуруков киэнэ диэн. Ити биир ырыа баар эбит хаадьаҕа боруобалаан көрбүт үһү. Ону хайда мин хай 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 диэн ону киһим хай хай диэн ылла. Онтон оргуйа Хаадьаҕай оҕус, хаадьаҕый оҕус диэн хаалаа киирэн бардым. Ону киһим сразу булан исталлан исталлан истэ, уже биир күппүрэ таҕыста. Онтон Били оҕус хаамарыгар игин оннугар хөп түһэннэн таххан истэ таххан истэ онтон били ноо өҥүн диэннэр киирдилэр онтон хэ ха ха күлүү халыы киирдэ онтон уолум били маҥнай күппүрэ тура таһаарбыт буолла Анньа гына сразу онно икки хону иһэ биир гына таһааран ааспыт. Ити ол эн артыысты барыаҥ да иннигэр үөрэнэ барыаҥ да иннигэр Ол ээ ол дьэ киджи ол иннэ дьэ курдуга. Ол иһин оттон ол хаһыатыҥ эрэдээктэрэ игин Тоһуннук эбит кэлдик. Онтон ол үрэни ыллыы үөрэн ааллахпыт кэлин. Туохтан дьакайдаах о хотуга хообай ити успехтаах этэ. Били хотуга суруга оол ынырыгын дьэ. Ону Билбииһигэ хааттарым тоҕустуу хонобут, уон биирдии хонор этибит. Киэһэ аайы кэнсиэртиибит. Били маҥнай көрдөрүү кэнсиэрбитин киэһэ аайы көрдөрөбүт. Киэһэ аайы зал тобус олор. Дьон олох хал хал Олох эр уонна уонна били мин таҕасым хаадьай оһоо хаадьай оһоо дэһэллэр. Спартак Иванович Слепцов кэлбитэ. Кини кэлэн оттон туруорбут испиктээкилигэр мин балайда элбэхтик үлэлээбитим. Анатолий Кривогорницынны партнердаһан. Ити кэммит хайдары табыллыылаах уонна ситиһиилээх этэ дии саныыбын. Уопсайынан биһи театрбыт аан маҥнай тэриллиибитигэр даҕаны маҥнай аҕылааһыммытыттан ылата биһиги былыргы олох хаалынньаҥ туохтарын театрбытыгар сыһыарыа суох буолбуппут. Онон оннук даҕаны оттон бу баччааҥҥа дылы үлэлээн олорон иһин биһи театрбыт биир ыал оҕотун курдук, биир ыал курдук истиҥ иһирэххэ сыһыаннаах театр. Оттон артыыс киһи баҕарара элбэх, ымсыырара элбэх. Били оонньуоххун баҕарар оруолуҥ тиксибэтэ үгүс. Үлэтэ суох кэмнэр эмиэ буолан ааһаллар. Онуттан ымсыырар оруолгар ымсыыраҕын. Ол гынан баран ону атын киһиэхэ тиксибитин хайдах туохтуохханый? Биһиги устуудьуйа ити киинэтин ааһан эстраданы төрүттээбиппит диибин. Холобура биһигини кытта буоллаҕына чэ Аркадий Алексеев кэлбит олох саха тугугар ырыатыгар олох атын сүүрээн киллэриэм диэн олох сыаллаах-соруктаах кэлбитэ. Ону буоллаҕына били Москваҕа үөрэнэр Москваҕа үөрэнэр илдьэн Ону били Генрин иккиэн туохтуур баяннар туохтуур буоланнар кэпсэтэллэр бэйэлэр суохтарына. Ото Гена өссө туох да мелодист этэ эмиэ. Ол мелодизм биһи ыллааччыбыт. Оччолорго Туфрументи хаадьайа сиэнэ тарда бистэҕинэ, ото күн олус таптыыбын диэн ити Христофор Максимов суруйбута. Ити Бочкарев туох барыта спектакль туруорбут кэнэн онно ырыалаах. Оччолорго ити олох эрдэттэн аргатылланар этэ. Ону Петя Николаев этэр этэ, режиссербүт абырахтаҕылыҥ диир онто уонна артыыстар хайдах буолуой диэн. Аны туран биһигини буоллаҕына артыыс Александр Александрович Алексеевич Габышев буоллаҕына артыыс эрдэ баран реклама буолуохтаах диэн холобур Лөкөчөөҥҥө оонньуугун Бэрдьигэстээххэ бараҕын түүннэри түүн айаннатар этэ. Онно биир сылбах курдук охто хаалабыт, утуйабыт, киэһэ оонньуубут. Онно да баралларыгар уолаттар иһэр буоллахтара ити. Ону ити таадьаппыт этэ. Биһиги көлүөнэ бары инньэ диибит. А хайдахтаах курдук артыыстар Фрументий, ити Симэн Федотов, Владимир Семенов, Анатолий Кривогорницын, Геннадий Епсев үтүөкэннээх холобура кинилэр манна үлэлээбиттэрэ эбитэ буоллун. Ньурбаҕа уоту оччоҕолох атыннык сайдан барыаҕа этилэр диибин. Репертуар уларыйыаҕа этэ диибин. Уларыйыаҕа этэ. Сүрдээх кыахтаах студия эбиппит. Аны Сиимэн буола пантомималыыр цирка тугун. Марсел Морсуо диэн, Энгварап диэн ону үтүктэн просто үчүгэйдик хамсанар этэ. Аны Владимир Семенов буоллаҕына туох фокусник Бритваны истан диэн тугу хайаан олох маннык туохта. Онон иккиэн кулуун буолааччылар. Обязательно концертыыбыт. Ол эстрада, хака эстрадата. Олох аны биһиги тахсан бары кыргыттар ылыы бүгүн Зоя Попова Элгээйи кэлбиккитин өйдүүбүн диэн. Маасабыт наһаа чүөр баһа тигэр. Онон тахсаммыт икки куоланан, үс куолаһынан ыллыыбыт. Ону эппэтэр кыргыта тахсан тураллар наһаа үчүгэй буоллаҕа ити. Онон биһиги көлүөнэттэн эстрада эмиэ хаҕаламмыта диэн кииргээри гынабын ити. Оннук. Ньурба тыйаатыра көһө сылдьар диэн аатын толору бигэргэппитэ. Артыыстар күһүн-саас оробуочайдар биригээдэлэрэ кэлбит диэхтэригэр диэри чылыгырыайка киирсэбэ саппыкы таҥастаах, кыһынын тулуупка сууланан, оччотооҕу суолунан иһинэн сахаларын сирин бөдөҥ кыра дэриэбинэлэрин барыларын кэрийэн, улахан искусство сырдык күүһүттэн кими да матарбат курдук үлэлээбиттэрэ. Саха дьонун кэрэҕэ тардыһыыта, уус-уран айымньылар абылаҥнарыгар ылларыыта бу сылларга ордук күүһүрбүтүн бары ахтыылартан ааҕаммыт итэҕэйэбит. Тоҕо эрэ арыыланан холостуой кэлбит Василий уонна Фрументий үлэлээбиттэрин бастакы сылыгар олохтоох кыргыттары кэргэн ылбыттар. Фомин киэнэ үйэлээх буоллаҕына, биирин биллии сулуһа атын дьолго сирдээбитэ. Госролу сылдьабыт. Хайан арай хиэйэҕэ онно буолла дьэ хайан да тубу сопайдаан бараммыт арай дьэ үҥкүөгүм боо буолла. Ону арай кими ити биир чөкүй макарыһабай баа кыыс сылдьарай. Ону үҥкүүлээтим, үҥкүүлээтим, баалистааты быһыылаат. Онтон дьэ үҥкүүлээн иҥнээн баран дэлби тириттим, иҥнээтим, ону кыыспын арай туох ылыйан диэн төһөрөй мин ууһан да бутаттым ууһуох баҕардым дэтим. Чо туохтаата ол сарааты барыахха диэбэтэ таҕайдара туохката маҕайдыҥ Онтон чэ, чэ, дьэ таххан барда кини, ону батыстым батыйан дьэ ровно кини дьиэтигэр тиһэн үктэлигэр үктэн турда, үктэнэн турда киийиэтин аха киирэ турда тиһиитэн кэлэммит. Миэ стаканна ута биэрии. Туту киирэ хаалла, киирэ хаалама чочум чоҕос буоламмыт күүтэ түстүм мин бакый таххабата быһыылаах. Онтон чочум чоҕос буолан баран улахан хоос стакан уу таһаран биэрдэ. Чэ бүттэ. Иһэн баһыбалаан бардаам дэ онно хаана хибидаанньа иҥин диэн хуахпат биссиспакада дьабатаатын онтон дьэ били кэлин нүгэһүгэрэтэ ханныата да оһуггата да биһиэҕэ үлэлии тиийдэ ба семена хурнаата кэлээйибиттара онно кэлээйдэн он миигин хууду хаскаа түһэраман химена хурлааga таарбыттар этэ ону буолла ниинэн ылан булбут Ол эрдэ ол чаакыра үөрэннэ. Үөрэнэ сылдьан. Ылан баран курдук бүтүннүү били былыргылыы килиэккэ уруһуйдаары да хайаары гыннахта килиэк оҥороллор буолатта. Ол ол хаас кэмдэ би килиэккэлээн мен ийэ быһам бар. Энниэбин рууккабыттар ийэ Оны онон онон кини оно оно кини миигин эккирэппитэ мин кини эккирэппитэ диибин эн миигин эккирэппитим дии ол айты күлүүтэ Чаҕылхай талааннаах Фрументий Софронов тоҕо эрэ тыйаатыр сыанатыттан туораан Нинатын кытта Сунтаарга култуура үлэһиттэрэ буолаллар. Маргарита Тихонова бастаан Щепкиҥҥа талылларыгар Федот Потапов «Она будет Якутской Раневской» диэн эрэммит кыыһа Ньурбаҕа аал уотун оттон эмиэ тыйаатыртан култуура үлэтигэр көһөр. Ол да буоллар кини үөрэммит идэтигэр, үрдүк искусствоҕа, олохтон барыар диэри сүрэхтиин-быардыын бэриниилээҕэ ханнык баҕарар көрсүһүүлэргэ артыыс буоларын бигэргэтэ сылдьара. Киэҥ халлаан аҕалыы үрдүккүн сибитиэй тапталбар сирийэ аҕалыы күүскүн. Прасковья кэргэнэ Савва Адамов режиссер идэлээх буолбутугар Майаҕа норуодунай театры туругурда бараллар. Кинилэр манна хас эмит сыл үлэлээн баран эрэ Саха тыйаатырыгар кэлэр суолу тобулаллар. Люция дипломат идэлээх кэргэнин дьоһуннаах хотуна буолан омук дойдуларынан олорор. Кини кэнники Москваҕа олохсуйан үөрэммит Щепкинигэр саха устудьуйатын оҕолоругар саха литературатын үөрэтэр уһуйааччы буолбута. Исландияҕа кийиит буолан барбыт Шура Күөрэгэй диэн сахалыы аатынан олоҕун түстүүр, үс уол оҕону төрөтөр, Исландия тылын үөрэтэн, идэтинэн айымньылаахтык үлэлиир. Сахатын сиригэр хаста да кэлэн барар, быстыспат ситими тутуһар. Оттон Анатолий Кривогорницын култуурнай-сырдатар учуулусса тыйаатырга салаатын бүтэрэн үлэлии кэлбит Александра Константиновна Божедонованы кэргэн ылан, үс кыыс оҕолонон, олох дьолун билбитэ, Ньурба тыйаатырын сүрүн артыыһын быһыытынан көрөөччү өйүгэр-санаатыгар хаалар күүстээх уобарастары айбыта. Валентина Петр Николаевтартан, Анатолий Кривогорницынтан, Владимир Семеновтан уратылар төрүттээбит тыйаатырдарыгар төһө да тахсыылаахтык үлэлээтэллэр, ким эрдэ, ким хойут ити курдук хайдах сатанарынан Дьокуускайга Саха тыйаатырын үрдүк сыанатыгар таласпыттарын киһи баалаабат. Ньурбаттан кэлэн бараммын ол кэлбит сылбар ити туох телевизионнай киинэ буолбута ити төлкө. Онно буоллаҕына миигин ото просто туох Генаны сылластыга Сүөдэр гыммыттара. Генабын ундикана бассар буоллаҕым. Ким буоллаҕына Сергучев Дьаакыбылап кулуба. Дьоххой дьоннор дии. Онтон дьэ туохтан Уус Алдантан үчүгэй кыыс киирэр үһү диэн. Маҕан үчүгэй кыыс диэн. Ону ону Маайаны оонньуур диэн. Онто ол кэлиэхтээх үнү кэлбэтэ. Аны били график буолла хорообукка бүгүн тахсан суохтаах. Инньэ гынан ээ бу Зоя да буоллун диэннэр. Ыллылар. Ону ыллана эти биир халадай ырбааҕы ыллым даҕаны баран уһулуннаҕым дии. Онтум онтум буоллаҕына туох эбит. Аны ону көрбөтүбүт бэйэбит киинэбитин. Бүтэрэн баран устуудьуйаҕа буолар устуудьуйаҕа буолар, киинэтин буолар киинэ. Уонна биирдэ эрэ көрдөрдүлэр бүттэ. Бэйэни барыта биирдэ Ону, ону, ону көрбүт киһи көрбүт. Март Дмитриевич Слепцов этэр буолла ки. Аны оччолорго телевизор ыалаайы суоҕа. Дьячковскай эрдэ букку пыллыры олор был. Ону ханан да буллайар кыаҕа суох мен буутум. Ити далаһаҕа били ылластыга Сүөдэр туохтууругар күүһүлээри гынарыгар аа. Ону буоллаҕына ол Марк Дмитриевич ой дьэбээлээх бэйэтин ойоҕун күүһүлээри дьэ сурай хороҕой буолла диэн күлүү гыммыта. Хаамай тахсыылаах кэмҥэ ханныга ааттыыный? Үлэҕэр. Үлэбэр? Ньурбаҕа. Били Баһылай Михайлович режиссер буолбута главнай. Уонна бастакы үлэтэ туох этэ? Төлкө. Онно Маайа оруолун биэрбитэ. Уонна оттон Лушкабын өр баҕайы гастроллаабыппыт, түөрт чаастаах испиктээк. Ону Аммаҕа биирдэ үстэ оонньообуппут. Ой, үттү олох. Хайа дьоллоох хайа Москваҕа дьара буолуой диир этим дии. Кыыспын үөрэххэ ыыппытым Ригаҕа. Ригаҕа үөрэммитим. Риганы оннук курдук күндүтүк саныыр буоллаан дии. Аха, латышка кэргэн таххыбыта. Латыш сиэннээхпин. Ити кэмҥэ Мария Николаева чэмэлкэй дьүһүнүн саха дьоно өссө Афанасий Мунхалов «Оо, күн» уонна «Доҕордуулар» гравюраларыгар сэрэйиэхпитин сөбө. Кэргэн кытта арахсыбытыҥ дуу эбэтэр хайдах буолбут? Ээ, манна манна кэлэн арахсан. Тулуйбакка да? Тулуйбакка. Ону оттон ыраас араарбыта тоҕо улахан баҕараҕым искэннээх күөх балабат киһи. Этиҥ да? Ээ, кырбыыр, алдьархай кырбыыр этэ. Айакка. Ол этэбинэ испэтим буолата дии, үс хонукка испэт чөһөп. Төрдүһүн истэ да обязательно истэ да кырбыр отуох алдьархай. Уон сылтаах. Оту аны испэтэҕи дьоҕо үчүгэй киһи. Кэргэним киһитинэн олус да үчүгэй киһи эбит. Төһөлөөх эрэйдээбитим, сордообутум үрдүнэн, кини син биир таптыыр, өссө күүскэ таптыыр курдук, диэн Геннадий күннүгэр суруллубут. Ол эрээри дьахтар да сүрэҕэ сылайар, таптал да ардыгар кэхтэр буолар эбээт бу олоххо. Федот Потапка таххаргын ийэн кини билбит билэр этэ да? Кини да? Оны мин наһаа сөҕөбүн хөп. Кэлбит этэ Өлүөхүмэт ээ туохта Өлөөнтөн. Онно Баскаровы кытта онно бараннар үлэлээбиттэрэ. Николай Баскаровы кытта. Онно биир туох Боотурутааҕыта өлбүт 88 саастаахпын дии төлкө турарыгар биир эмээхсин эрийэр этэ. Онно мин культураҕа үлэлиир этим, ол иһин бу Николай Баскаревикка бу Геннадий кэлбиттэригэр үлэҕэ ылаттаабытым диэн үлэлээбиттэр диэн кэпсээбитэ. Онтон арай оруобуна биһиги 74 сыллаахха хайыныгар ити Щепкиннэр бүтэрэн кэлбиттэрэ, Андрей Савичтаах. Олор кэлбиттэр улахан ыһыах тэрийбиттэрэ. театрдар. Ону биһи барбатахпыт. Биһи уже холбооро ыдьабыт. Онно дьэ Гена кэлбит, ыалдьан, тайахтаах ыйдьар иҥин диэбиттэрэ. Ону бу Хөдүөтү наһаа ытыктыыр этэ. Уон этэр этэ бу Федор Федорович барахсан таҥаһа хаба били кэргэнэ суох кэннэ наһаа буорайбыт иҥин диэн ытыктыыр киһи этэ. Ол иһин буоллаҕына Оннуга эбитэ буоллар биһини кэлэн ыһаттаан иһиэхтээх этэ. Ытыктаабат эбитэ буоллар. Оннук ээ, онон ол һөдүөтүн аһа ытыктыыр буолан ол миэхэ дуруһайбатаҕа. Онтон сразу өлбүтэ дии. Ийэтэ. Оннук отравление. Өлөрбүн дуу, тиллэрбин дуу ким миэхэ сүбэлиэҕэй? Өлөммүн да, тиллэммин да, мин кими хомотуомуй? Таалай күөл сытыйбыт уутунуун сыл аайы билгийэ сытааччы. Ол курдук сытыйбыт дууһалаах кимиэхэ ээх дэтиэх бэйэбиний? Кырдьыга да баран эттэххэ, ким этиэй, эн өл диэн. Иһигэр, баҕар саныаҕа, эрэйдээх эн өлөн хаалбакка. Олоххо атаахтаан үөскээммин, кинини билбэтим буолуоҕа, чоҥ соҕотох тулаайах сылдьаммын, кинини дьэ билиэм буоллаҕа. 1974 сыл от ыйын 12 күнэ. Геннадий Сивцев табыллыбыта буоллар, Саха тыйаатырын биир сүрүн артыыһа, баҕар, хорсуннук суруйар көҥүл санаалаах поэт, эбэтэр көннөрү саха дьоллоох ыалын аҕата буолуохтаах киһи, кэргэнин Зояны кытта түспүт хаартыскатын кэннигэр бу нүһэр тыллаах хоһоону суруйан баран суох буолбут. Геннадий Гаврильевич сиэннэрэ билигин мин көрүүбэр олус сыаналаах архыыбы харайаллар. Хомолтолоохтук болохтон барбыт эһэлэрэ суругунан-бичигинэн бэйэтин кэмин уонна өйүн-санаатын мучумаанын үйэтиппит баайыгар билигин кини күннүктэрин, саха тылыгар олус кыһаллан үөрэммит кэниспиэгин, хоһоонньут буоларга ирдэбилэ үрдүгүттэн үксэ туора сотуллубут да буоллаллар, хайаан да бэлиэҕэ киириэх ураты тыыннаах хоһооннорун, бэл, толору суруллубут кэпсээни да булуохха сөп эбит. Өссө артыыс үөрэҕэр соһуччу туттарсан, Москваҕа тиийэн хаалбыт Сунтаар кыыһын туһунан сэһэни саҕалаан иһэн тохтообут курдук. Прототибынан бииргэ үөрэммит кыргыттарын хомуллубут дьүһүлгэннэрэ буолбут быһыылаах. Арай ким эрэ ылсан, бу илииннэн симэ суруллубут утум баайы кинигэ гынан таһаарара буоллар, айар-суруйар эйгэбит олоҕор, тыйаатыр да эргимтэтигэр эмиэ биир сонун түгэн тосхойуох эбит. Түбэспитэ оннуга дуу, ыйаабыт дьон соруйан гыммыттара дуу, артыыс Геннадий Сивцев мэтириэтэ Саха тыйаатырын көрүдүөрүгэр Зоя Багынанова уонна Прасковья Адамова анал гримернайдара буолбут хос аанын утары ыйанан, күн аайы кинилэр бу аанынан хаста, хайдах киирэллэрин-тахсалларын кэтээн олорор курдук. Режиссер кэргэнэ буолаҕын. Режиссер кэргэнэ. Уонна тон оруол диэн тонен маннык туохан көрдөххө наһаа үчүгэй оруолларга оонньообуккун дии. Ити ханнык оруолгун дьаһаамай билигин өрө тутаҕыный эбэтэр барыта биир дуо? Оттон биллэн турар Медеяны Ону устаары сылдьар буоланнар оонньоппотохторо, биирдэр оонньооппут. Ону буоллаҕына Марта Георгиевна Михайлова баар этэ. Ол эппит успейдан көрбүтүм диэн, көрөн хаалбытым диэн. Ол аата буоллаҕына дьон бүтүн тардар, болҕомтотун тардар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына вот Федота маннык устаарыга түөрэҥнэтэ сылдьар кэмнэр эбит. Ону буолла мин бииргэ үөрэммит киһим Сиимэн барахсан. Мин просто ол Сахаянова диэн Бурятияттан кэлбитэ, критик. Ол кэлбитигэр хайдах оруолуй диэмин көрдөрөөр гыммытым. Күнүс ону аккаастаан барбытым оонньоом диэн. Ону наһаа хомойбутум. Мин ол бу мантан ылтаан театрга хаалым диэн буолбутум. Ну-ка ханнык балаһыанньаҕа сылдьар эппин как актриса диэн көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Оннук. Ол аата биирдэ биирдэ эрэ көрүстүбүт эрээри, һин биир маны өйдүү сылдьар дьоннор бааллар буоллаатыбыт да. Бааллар. Багананова медиаҕа хаһыырбытын курдук игин диэн ахтар ханнык дьоннор бааллар этэ диэн хаһан истибитим. Бааллар. Онто холоро суолдьуйаҕа буоллаҕына удаҕан буолбутум мин. Токсуурдаҕан. Ону ким ити ами айдарыылаах киһи баар ээ Александр Надежда Алексеевна Аржакова-Иванова. Ол буоллаҕына ону билигин да харахпар баар диэн ойуур быыһа туран саҥара турарын диэн. Оннук өйгө үрэххэ хаалан хаалар оруоллар бааллар эбит. Онтон буоллаҕына ийэ барахсан диэни туохтаатыбыт Хусаинов диэн татаар суруйааччытын киэнин туруордубут. Онно Анна Ивановна Кузьмина очолорго түөрдэнэр аһааста уонна ол кырдьаҕас эмээхсин оонньуур. Гастроллуубут. Ону мин буоллаҕына саамай Көстөкүүнэби кытта, Сергей барахсаны кытта партнербут куруук. Потому что кини эдэр эмиэ, мин эмиэ. Ону мин бу Римма диэн кини кэргэн ылан чаҕы байбалыбыт эҥин. Ону далырбар тиийдим, төрөөбүт далырбар ону буоллаҕына, дьэ хас кийиит барыта эмээхсини бааһыгар ылбаттар. Уу туох баай дьахталларай диэн дьэ хаҥыры олорооччулар дэ зрителлэр олорут Онтон дьэ мин киирбиппин. Ээ дьэ Зоя киирдэ, чэ кини баҕас ылыаҕа диэн эрдэхтэ хаамай куһаҕа киһи мин буолан тахсабын. Айыбын, киһи уларыйар да буолар эбит диэн манна умса түспүттэрин хоннук. Оннук, оннук итэҕэйэллэр. Онтон ол дьэ туохпутуна Чуукаарга Ньурбаҕа тиийдибит. Ону хассыҥытыгар оҕо кырдьаҕас да мунньааҕы ыарыһах да эрэйдээйи дьэһэйдэрибиккит мэмээхсиҥитэ сиэтээриним сымыыт киллэрэн Хара уута диэни Уйбаан Гоголев суруйбута. Ону миэхэ буоллаҕына халыан галка диэн түбэстэ. Ким премьера буолбутугар Уйбаан Гоголевтаах соседкаларын нуучча дьахтара көрбүт. Наһаа санаата түспүт үһү. О, первая супруга Потапова такая красивая, дородная женщина была, а вторая бичиха, оказывается. Нет, она не бичиха, то по образу так. Хайдах тугу оонньуургун ылалар буоллахтара. Дьэ, режиссерга табыллыахтааххын. Режиссер эйин көрдөҕүнэ үлэлэтэр уохтуох. Оттон өдүөт миин көрдөҕө дии. Былыр миин элбэх оруолга оонньоппута. Ол гынан баран биир даҕаны куһаҕаннык оонньоото диэн критика тахсыбатаҕа. Арай кэлин Сөдүөтү устаары ырыттахтарына ким Гамлет оонньооппут Офелия буолбута мин. 32-лээхпин. Ону Емельянов суруйбут этэ хаһыакка нууччалыы Якутияҕа. Кырдьаҕас Офелия буолла диэн. 32-лээх буолла. То биэһэннээхтэрэ уол оҕону оонньоо сылдьыбыттара этэ. Ону буолла били усталларыгар эмиэ критика баар буолуохтаах эбит. Хаһыакка эҥэҥҥэ тахсыбыт ол иһин. Театртан уураппыттара эмиэ үчүгэй. Уураппатахпына сылдьыам этэ буоллаҕа ити. Боссуопкаҕа оонньуу-оонньуу. Онто ити ылан бырахтылар даҕаны тиийэммин дьэ Тугу эрэ гыныах тугу эрэ гыныахтаахпын диэн. Ол иһин бу Һөдүөт ити уус-уран ааҕынан дьарыктаммыта. Ону бу ааспакка бу Ньурбаҕа барар бу халыҥ хас даҕаны сүүрбэччэ чүөчэ бу анабыл миэхэ анаабыт хоһооннорун биэрдилэр. Варя Потапова диэн таһаарбытым диэнтир. Онно бу туохтары библиотекада биэрбиттэр ыытар. Холобура итинник ону мин билигин ханна баҕарар этибин хайа баҕарар оруолу ханнык баҕарар артыыска хайдах бары үчүгэйдик оонньуон сөп. Атын аракустаан олорор. Медианы мин бэккэ оонньообутум диэппин билигин Ильянаҕа биэрэллэрэ буолун төһөлөөх оонньоон таахсыа этэ. Ильяна Павлова диибин. Оттон Потапованы аан бастаан таһаарыы этимиэнэ. Ити мин ситиһиим диибин, ону ким да быдьаар бырааба суох билигин. Мин курдук ааҕыҥ диэбэппин. Ол гынан баран итини Һөдүөт туга муудараһа сөбүл туохтаабыт эбит үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ бу киниттэн монологун бу мин бэйэм Варвара Потапова эрэйим олоҕум туһунан эйиэхэ кэпсиибин диэн кэпсээ диэбитэ. Онтугата моноспектакль онтугата аны туран мин оруобуна кини курдук дьылҕалаах үөрүүлээх ыдьабын инньэ гынан сөп түбэһэн ити точное попадание буолан таһаардахпыт. Олох ыалдьыһытан Һөдүөт этэр эти ити Саанньа диир. Мин кинини төрдүөн биэс сыллаахтан билэбин. Миигин кытта дорообо диэтэх тугу быстан түһүөх, тоҕо миигин кытта дорооболоспут ити дорооболосо буолаалалар эбит. Ирина Максимова этэр этэ миэхэ. Дьэ оннук буолааччылар. Билигин табаарыстылар онтон туох эрэ буоллаххына уулуссаҕын туоран ааччы оннук буолбута. Миигин кытта көрсөн туора бараллар. Зоя Петровна Федот Потапов курдук Саха тыйаатырын 22 сыл салайбыт, сүрүн режиссерынан үлэлээбит киһи холоонноох доҕоро буолбута олоҕор уонна айар үлэтигэр муҥутуур дьолу да, биир идэлээхтэрэ сириилэрин-сэмэлэрин да, декабрист ойоҕун курдук эрин кытта бары ыардары үллэстэр кытаанах тургутууну да аҕалбыта. Медеяны айбыт артыыс Ньурба тыйаатырыгар төннөр, оттон Нерюнгрига куукула тыйаатырыгар Моҕотойко тиийэ оонньуур, үксүн уус-уран ааҕыннан соҕотох артыыс толоруутун чочуйар, кэнники Саха тыйаатырыгар төттөрү киирэн баран, оонньуурун таһынан бэйэтэ туруоруунан дьарыктанарга, киинэ устарга тиийэ сайдар, тыйаатыр уонна киинэ артыыһын быһыытынан аҕа көлүөнэттэн ордук тахсыылаах уонна ситиһиилээх Зоя Багынанова буолар. Василий Фомин буоллаан главный режиссер буоллаҕа дии. Сөп. Емельянов директор буола сылдьыбыта. Уонна студияларын оҕолоругар туох да көмөлтө суох. Өйөспөтөххүт диэн. Абсолютно. Ити холобур билиҥҥи оҕолор оло маладьыастар. Студияларын оҕолорун адьаҕа үлэлэтэллэр. Туох-туох кыһала биэтэри була суох. Ханна барар артыыс бэйэтэ баҕарар аҕай буоллаҕа дии оонньуун. Буоллаҕына холобур биһи бэйэбитин бэйэбит бас бэриммэппит. Тигистэххинэ эрэ тиксэҕин диэбиккэ дылы. Уонна дьиэбэтэ баар холобура оонньоон бараҥҥын республиканы биир гына гастролга сылдьан бараҥҥын кэлэн бараҥҥын син биир астыммаккын уодьанньа гыммаккабын диэн оонньоон бүтэн баран итиннэ инньэ гыммакка ону инньэ гыммаккабын диэн хаһан даҕаны киһи довольный буолбат диэбэ баҕайы оруол тута тахсыбат ону өр эрэйдэнэҕин онно олох кыра деталь даҕаны холобура тугу эрэ киһи тугун эрэ кыайан таба тайамматаххына онтугун табыллыбат онно гынан холобура эрэйинэн үлэлээн таһаарбыт туоххун өссө онтугун күндү курдук буолар Наһаа баҕаран эн артыыс буолбут эбиккин дибат да дьиҥнээх ыра санааҕынан. Онтон билигин хос итинник туох олороруҥ буоллар ити хуолунан хин биир барыаҥ этэ да? Хин биир барыам этэ. Артыыс идэтин талыахтарын баҕарар, онон бу үөрэнэ да сылдьарыгын оҕолорго эн тугу сөбүлүөҥ этэ? Артыыс идэтин талымаҥ диэбин. Наһаа кыһалҕалаах үлэ диибин. Бэйэҕиттэн тутулуктаах диибин. Бу билиҥҥи үлэлиир сылдьар дьоннорго холобура биир да киһи араадьыйа баран аахпат. Мин тылланан туран ааҕар этим вынужденно. Ол иһин фондаҕа туохтар бааллар. Ким да эһиэхэ ол эһиги бэйэҕит баҕарбатаххытына, бэйэҕит тылланан ону-маны оҥорботохтуна ким да эһиэхэ бэлэми биэриэ буолуо диибин. Итинник начаас ээ. Күлүм гынан ааһар били эдэрдэр ааһан хаалар бүттэ. Уос тиис баарына, куолас баар, ну куолас кыдьыыта диэн баар. Дьэ ол куһаҕан. Оонньуон баҕарар оробутун оонньообатыбыт, хотя мин не жалуюсь, оонньуурбун оонньоотум. Билигин буола тугу оонньуохпун баҕарар этим ити холкуостаах эмээхситтэр, ону били холкуоһум да суох. Киһи постоянно оруоллаах буолуоххун баҕараҕын. Уонна мин холобура хайаан даҕаны главный оруол эбэтэр хайда эрэ диэбэккэ эрэ аҥаардас массовка да сылдьарбын адьаха улаханнык сыаналыыбын. Аҥаардас сыанаҕа киирэн хаамарын, сылдьарын, сыана салгынынан тыынарын улахан дьол дии саныыбын. Мин наартыах диибин онно маннык кыайан барбатахпын өйдүбэтэхтэринэ не соблаговолили кинилэр баҕарбатахтар үөһэттэн эйиэхэ оннук бэриллибэтэх кэлиҥҥигэ Ньырбакаан оруола Юрий Алексеевич Асен Шулбутук Ньырбакаан диэн пьесатынан Ньырбакаан спектаклин туруорбута ол онно Ньырбакаан оруолун миэхэ анаабыта, туруорбута. Бу Ньурбака, Ньурбакаан диэн образ Юрий Алексеевич айбыт образ дьиҥэр. Кини таһаарбыт бу Ньурба символа. Оттон бэйэм ити оруолу убаастыыбын, сүрэхпэр чугас ылынабын, ытыктыыбын. Бу Артыыс идэтэ мин хараахтарбар, мин бэйэм бу киһи быһыытынан турукпар, туохпар улаханнык барбат үлэҕэ үлэни талыммыт эбиппин диэн саныыбын. Бу Миэхэ бэриллибэтэх, миэхэ анамматах үөһэттэн айдарыылаах улахан талааннаах бэриллибит дьон үлэлиэхтээхтэр диэн өйдөбүллээхпин. Ол критерийгэ мин эппиэттээбэппин диэн сыанабыллаахпын бэйэбин. Эдэр дьоммун Жюльетта буолуохпун баҕарар этим. Чэ ол оннук хааллаҕа дии. Саамай күндүтүк ити көҥүл итии күнэ диэҥҥэ Нанди диэн хара ийэ. Мин Шекспирин туохтан аха туохтаан испитим. Мунаата үөрэнэ сылдьаммын саныаттарын хахалы саныаты отуччатын нөҥсүс билбитим ньуучалыытын буола сүүрбэччэни үөрэтэн диэммин туохтаабытым. Мин Шекспиргэ чугас этим дии санаабытым. Энньэҥ то Гамлет оонньообу киһи дии саныыр этим. Ону Ньурба театр Гамлет туруорбатах, ону туруорбуттарын да иһин мин Ньукулаевка кимиэди биирэхтэрин эбэтэ. Манчаарны оонньуур буоллаҕына, ровно хөп айаалы оонньообут манчаарны оонньохтоох кыйдьаҕаһын. Бу мин оонньообут айаалым бу кыйдьаһыйдар диэн. Ол иһин манчаарны оонньуубу ыарахапатаҕым. Улахан сыанан ахтан. Ахтан. Ол иһин мин кимиэхэ эппитим. Бу эргиэр сыана биирдэ миин таһаарар эрэ даҕаны. Мин эргийсэн үчүгэйдик оонньуу түһүөх баарым диэбит. Ити билиим биирдэ эмэ тоҕо ити сыанайын таххан ылабын иһин онно хайдара ахтыбытым аахыргыдлыгыдар хороҕо. Билигин ырыаһыт быһыытынан үксүн Ээ, вот ырыаһыт. Мин инньэ диэбэҥ мин ырыаһыт буолбатах буоллам. Мин драма актербун. Фрументий Софронов кэргэнинээн Нина Потаповалыын тыа сиригэр аан бастакы оҕо норуодунай тыйаатырын тэрийэн, саха айымньылаах олоҕор сонун көстүүнү, хамсааһыны киллэрбит өҥөлөөхтөр. Сунтаар улууһун Түбэй Дьаарханын Аман Өс оҕо тыйаатырын ситиһиилэрэ тыйаатыртан эрдэ арахпыт идэлээх дьон туолбатах ыраларын, сиппэтэх соруктарын уон оччоннон толуйбут курдук. Биирдэммит итини кэмсинэн иэн ылбыт түгэннээххин да? Ох, олох хаһан даҕаны. Туох Ньурбаттан кэлбитим кэнниттэн киэһэ алтаттан репетиция тоҕуска да булгуччу. Ону биирдэ Колесовы кытта аргыстастым. Аны буолла, эй дэ, Зоя, артыыс буолтаан буолла, ким буолуоххун баҕараҕыный? Суруйааччы буолуом этэ. Туода хоруйбут суруйбут хаалар кэннигиттэн. Эбэтэр ырыаһыт буолуом этэ диэбин. Ото суруйааччы тахсыбат, ырыаһыт да тахсыбат буоллаҕа дии. Онон бу драмаҕа кэлбитим үчүгэй курдук. Оттон холобура холкуоска хаалбытым буолар булгуччу партияҕа киирэбин. Уонна ити линиянан барыам этэ. Партиялаах буоламмын дьэ хамаандалыым. Это буолуо оннук оннук буолуо диэн. Өнөрөрүм эбитэ буоллар Баҕар бу идэҕэ тиксиэм суох этэ. Олорбут олоҕум барыта бу идэҕэ кэлэрбэр туһаайыллан ону кэтэһиннэрбит, онно хайысхалаабыт курдук эбит. Артыыс буолбат кыахтаах буоллаххына, артыыска барымаҥ. Артыыс үлэтин чэпчэки баайа курдук саныыллар. Дьиҥэр, вечнай экзамеҥҥа сылдьаҕын. Бу наһаа ыарахан үлэ дьиҥинэ. Уонна бэйэҕиттэн тутулуга олох кыра. Наһаа туоххун атын киһиттэн тутулуктааххын, били нууччалыы эттэххэ зависимай бөҕөҕүн. Ол ону барытын өйдөөн баран үөрэххэ барыахха наада. Бэйэтин билинэн мин чахчы уурдук гыныам маннык чахчы этэргэ дылы һырдык холобура дьэ дьоҥҥо тиийимтиэ уобарастара ыйыам уонна олох дьиҥнээх итэҕэллээх холобура туох искусство киһитэ буолуом диэн хайдара онну уонна бэйэтин талааныр эрэнэр киһи туохтан наада эптэ холорум маннык буолуохпун да миэхэ туора баар мантымын хайыннарым мантым туохтуохпун тоһунуохпун наада диэбит киһи киириэхтээх уонна мээнэ холоро аа дьэ өтө үөрэх киирбэт ол үөрэх киирбэт хата манна киирдим диэн буолуохтаах Ота литература хайдаҕый бу театр хайдыытыгар хаха литературата билигин тугу биэрэрий итиннэ драманы драманы ким да суруйбат буолла. Урут алта хетте драматург баар этэ. Ол үрдүнэн критика буолар этэ. Билигин биир да билигин харысхал барда бүттэ. Ол иһин үнүрүүн мунньахха Андрей Саевич этэрэ, эдэр литератордары, эдэр драматурдары иитиллэн тахсар курдук тэриниэҕиҥ диэн. Сиэнэ көрт баар билигин. Аны эбэтэр айымньылары инсценировкалааҥ диир билигин. Таахалы айымньылы хуоҕа. Аны инсценировкалыахха диэтэххэ эмиэ хуох. Оччоҕуна билигин ол аччыктааһын курдук да репертуарга. Репертуарга аччыктааһын. Олох аччыктааһын кырдьык. Ахалыы хуох. Кукурузка кими оонньообутум? Түптүр хараны. Ону хайдах эрэ хитэри оонньооботох хитэри оонньооботохпун дуу, хитэри айбатахпын дуу дии саныыр этим. Наһаа хайдах эрэ наһаа куһаҕан киһини оонньуу сатаабыт быһыылаах этим диэн ону кэлин туохтаммытым. Все-таки саха киһитэ олус наһаа оннук оннук айылаах ити хара ириҥэлээх ол били хааҕы дьөһүтэ хитиини эҥин ылыыта диэн эҥин диэн ити наһаа хайдах эрэ хуорунам ыллаан наһаа баһааҕырдан наһаа көрдөрө сатаан дуо суруйбут этэ. Оттон ол биһиги ону хайдах баарынан оонньоотохпут дии. Ол оказывается сыыһа быһыылаах дии саныыр этим. Ону хайдара кэлин өйдүүрбүнэн буол уларыта соҕус оонньообут киһи дии саныыр этим да испэктээгим кэлин түүрүллэ аҕаллаҕа дии. Ити наһаа холобура итинниктэр иһин бааллар ээ. Ити айымньыларга саха драматурдар айымньылар эҥин араастар бааллар ээ. Олору сороҕун мин Ити арыйыыга уруйаллар эбит хайдаҕын дуу. Холор мин итини оонньуурум эбитэ буоллар итини арыы һымнатыам эбитэ дуу эбэтэр арыы мөттө оҕус итини эбит буоллаҕына арыы итинде арыы туохтаабыт киһи таһаара оҕус туохтаабыт киһи диэн сорох пьесалар кэннинэн аахтахпына инньэ дии саныыбын онтум ийэ түбэспэт буолла оонньуурбат да онто туруоруллубат да буоллаҕа дии. Ону билигин буллаҕына били олохпут билин туоҕун былаан эккирэтиитэ Хачча киритиитэ эйигин буолан, холобура иһин атын туох турбатын диэбэппин турдун, ол гынан баран сүрүн туох биһиги Саха театрыгар биһиги саха сахалыы өйү-санааны, сахалыы тылы-өһү сайыннарыахтаах буоллахпыт дии. Оччоҕуна дьэ сыалбытын-сорукпутун хайда эрэ толорбут курдук буолуо этэ. Саха норуота наһаа театрымсах уонна театрга наһаа сүгүрүйэр, наһаа ытыктыыр. Ону өйдүүр дьон били ол кинилэр эрэллэрин хаамай үрдүккэ, үрдүккэ тардыһыыларын түһэн биэрбэт театр буолуон наада дии саныыбын. Ким даҕаны эһиэхэ чэпчэки олоҕу эрэннэрбэт. Бу оҕолорбут биһи театрга олохторун биэрбит диэххэ да оҕолорбут билигин суохтарыттан хомойобун. Бу мин тапталлаах кэргэним Петр Николаев. Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Улахан талааннаах киһи. Ити билигин баара буоллар үлэ бөҕөнү үлэлиэх этэ. Мин тапталлаах партнерум Анатолий Кривогорниц. Артыыс диэн муҥутуура. Туох барыта киниэхэ бэриллибит айылҕаттан. Билигин баара буоллар дэлэлээх элбэх обраһы арыйыах этэ. Билигин киинэ хайдан турар кэмигэр киинэҕэ төһөлөөх үлэлиэх этилэр. Оо, бу Володя Владимир Афанасьевич Семенов. Бу мин одноклассникым. Биһи кылаастан икки артыыс. Маргарита Тихонова, Маргарита Тихонова алдьархайдаах, характернай, алдьархайдаах трагическай образтары оонньуур үчүгэй артыыска. Боруоста эмиэ театр диэн дууһатын биэрбик. Попов Коля биһиэхэ оттон аҕыйах кэмҥэ үлэлээбитэ Саха театрыгар олоҕун театрыгар олоҕун биэрбитэ. Бу Степа Степа биһиэхэ өр үлэлээбитэ. Онтон эмиэ Саха театрыгар баран директордаабыта. Бу Вася Фомин, Вася Фомин биһиэхэ артыыстаабыта, режиссердаабыта, иккитэ төхтөрүйэн кэлин режиссердыы сылдьыбыт. Педагог, режиссер. Биһи бииргэ үөрэммиппит гынан баран кини режиссердаабыта миэхэ актерскай үлэбэр улаханы биэрбитэ. Бу Зоя билигин дьэ муҥутуур үлэлии сылдьар. Саамай энергиялаахпыт, саамай творческай киһибит Зоя. Бу Коля Барашков эмиэ биһиэхэ үлэлээбитэ, онтон дойдутугар музейга эҥин үлэлээбитэ. Фрументий ити Чэ бэйэм санаам буолла ити. Быстах театрыттан баран хаалан бэйэтэ даҕаны творческай үлэтин быста уонна көрөөччүлэри даҕаны элбэхтэн матарда диэхпин баҕарабын. Билигин Ынырык үчүгэйдик кырдьыбыт. Ити киинэҕэ билигин кинини устан хаалыахтарын ити тоҕо булан көрбөттөрө буолуой, харахтара ханна өйдөрөй, киин режиссердэр. 2022 сыллаахха өр кэмнээх туруорсуу, кэтэһии-манаһыы кэнниттэн Ньурба тыйаатыра бэйэтэ аналлаах, сабыс-саҥа, аныгылыы толору сэбилэммит уораҕайга киирбитэ. Онон 2026 сылга төрүттэммитэ 60 сылын туолар дьоро түгэнин тыйаатыр өрө көтөҕүллүүлээх быһыыга-майгыга көрсөр. Манна эмиэ олохторун тыйаатыр уустук идэтигэр анаары үөрэммит, сүрэхтэригэр төлөннөөх, харахтарыгар уоттаах эдэр артыыстар режиссер Юрий Макаров салалтатынан айа тута сылдьаллар. Кинилэргэ билигин уруккуттан чыҥха атын кэм тосхойор. Тыйаатыр ахсаана, көрүҥэ элбээтэ, онон артыыс суолун-ииһин булунарыгар балайда кыах бэриллэр буолла. Сыана сатамматаҕына, киинэ талааннары таһаарыа, ол сатамматаҕына урбаан, биитэр социальнай ситим кини дьоҕуругар тайаныа, эбэтэр телевидение экрана кинилэргэ баар буолуо. Оттон ириэрии уонна тоҥоруу бары өттүнэн тургутуутун нөҥүө ааспыт 1966 сыллаах щепкинестэр искусствоҕа бэйэлэрин түмүктүүр тылларын өссө этэ иликтэрэ үөрдэр. Училищеҕа үөрэнэр кэмнэригэр устуудьуйа Маяковскай «Баанньык» диэн фантастика аҥардаах сатирическай пьесатын туруорбут эбит. Онно ааптар бу бүрүкүрээтийэни уонна уопсастыба атын даҕаны омсолорун күлүү гынаттаабыт уонна кэлиэхтээх кэрэ кэмҥэ эҥкилэ эрэ суох дьону талан илдьэ бараары 2030 сылтан фосфорическай дьахтар тиийэн кэлэр. Бу фосфорическай дьахтар оруолун уһуйааччылар Зоя Багынановаҕа итэҕэйэн оонньоппуттар. Зоя Петровна сүрэҕин баҕатынан, сэниэтэ төһө баарынан, бииргэ үөрэммиттэрин үйэтитэр туһугар сүрдээх улахан үлэни оҥордо. Ол курдук бу «Кэпсиибин эйиэхэ эрэ анаан» диэн кинигэ даҕаны, бу уһуллар киинэ даҕаны 2030 сылы ааһа барар. Биһиги олохпут биир дьиктилээх кэмигэр кэрэни айбыт, уһаммыт кэккэ дьон туһунан иһирэх кэпсээни тиэрдэр аналлаахтар дии саныыбын. Ньургуһун кырдалга тахсыбыт.